Чӑваш Енре халӗ виҫӗ ҫӗнӗ шкул тата тӑхӑр ача сачӗ тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ҫулталӑк вӗҫлениччен Элӗк районӗнче хута каймалла. Пулас садикри ӗҫсемпе вӗренӳ министрӗ Алла Салаева паллашрӗ. Элӗкри ача садне уҫнӑранпа кӗҫех пӗр ӗмӗр ҫитет. Паян вӑл пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарнӑ икӗ ҫуртра вырнаҫнӑ. Анчах та вӗсем самай юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Ҫакна шута илсе кунта 240 ача йышӑнма пултаракан ҫӗнӗ садик тума пуҫланӑ. Унӑн хакӗ 200 ытла миллион тенкӗпе танлашать. Ҫурт виҫӗ хутлӑ пулмалла. Унта шкул ҫулне ҫитменнисен 12 ушкӑнӗ вырнаҫӗ. Кунтах хальхи самана ыйтнине тивӗҫтерекен бассейн пулмалла. Ҫурта палӑртнӑ тӑрӑх тепӗр икӗ уйӑхран туса пӗтермелле. Анчах та тӗрлӗ йывӑрлӑха пула ӗҫсем икӗ уйӑх майлӑ юлса пыраҫҫӗ. Ҫавна май строительство графикне улшӑнусем кӗртнӗ. Малтанах урамри ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Газ коммуникацине тула кӑларнӑ хыҫҫӑн свайӑсем ҫапса пӗтерсе россыпь тумалла. Ҫур зданине хӑпартса пӗтернӗ. Кладкӑна крыша тумалла, кантӑксем, мӗнсем лартса шалти ӗҫсене пуҫламалла. Вӗренӳ министрӗ шкулсенчи лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ. Халӗ районти 12 шкулта 1584 ача пӗлӳ илет. Вӗсенчен ҫурри тенӗ пек Иван Яковлев ячӗпе хисепленекен шкулта вӗренет. Кунта вара ачасен те, вӗрентекенсен те тӗрлӗ чӑрмава чӑтма тивет. Классем ҫитменнине пула икӗ сменӑпа ӗҫлекен шкулта кӑлтӑк ҫине кӑлтӑк тупӑнса пырать. Ачасене апатлантармашкӑн та столовӑйӗнче вырӑн ҫителӗксӗр. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Куликов шкулӑн юхӑннӑ пайне пӑсса кунта ҫӗнӗ ҫурт тумаллине каларӗ. Алла Салаева шкул ҫумне хушма ҫурт ҫӗклес тесен район администрацийӗн ҫулталӑк вӗҫлениччен кирлӗ документсем хатӗрлемеллине палӑртрӗ. Ҫивӗч ыйту ҫитес ҫулах татӑлма пултарӗ. Район пурнӑҫӗнчи тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ ишмелли бассейн хута ярасси. Федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн ӑна тума 118 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. 88 миллионӗ республика укҫи. Спорт объектне тунӑ чухне те малтанласа проекта кӗртмен кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Ҫавна пула хушма 5 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрма тивнӗ. Халӗ ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Бассейна строительство министерствин патшалӑх надзорӗ ирӗк парсан ҫак уйӑхра уҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Ульяна Питакова, Георгий Кривошеин.